Lakin ben buna bile layık olamadım beyim. Çok pişmanım. Çok. Allah razı olsun senden. Bana şehit olma imkanını verdin. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun kardeşim. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Abdurrahman'a da Hamza'ya da güvenecek kadar ahmaktın. Artık Ögeday'ın kendine layık bir komutanı olacak. Bilirim. Hepiniz soyunuz, boyunuz, dininiz için can verirsiniz. Korkmazsınız çünkü sizler Oğuz'un yiğit evlatlarısınız. Lakin obamızda gün geçmiyor ki yeni bir ihanet ortaya çıkmasın. Hainler zehirli bir ot gibi peydahlandılar obamızda. Gayrı otağımıza kadar girdiler. Demem o ki İçinizde bir bildiği olan varsa tez konuşsun. Tez konuşsun ki bu zehiri otağımızdan, obamızdan temizleyelim. Haime Ana, biz Süleyman Şah'ımızın yanında sizlerin ellerinde büyüdük. Sizi bilir, size hizmet ederiz. Bundan öte bir şey bilmeyiz. Şeyhim İbn Arabi, Ertuğrul Bey ve size hizmet etmem için obanızda kalmamı istedi. Duyduklarım, gördüklerim, bilmeniz gereken neyse tez vakit gelir iletirim. Lakin sizden fazlasını bilmeyiz. Otağınızı otağım bilirim Haime Ana. Bir şeyi duyarsam size söylemek boynumun borcudur. Bu konuştuklarımı kimseye anlatmayasınız. İndi gidebilirsiniz. Eyvallah. Bunlardan şüphelenmemiz boşunadır ana. O halde kimden şüphelenmek gerek ki beyim? Bu ihaneti kim yapmış ola ki? En küçük sırrımızı kim biliyorsa ondan.
O haini bulana kadar tek tek herkesi sorgulayacağım.